asa takasma uju purba tu makasama uju akola asa takasma itu tu sahat tita maduma tu makasama sahat mamura asa siakut ni panggabiya siakut ni parhorasan nalahu si bigyon ni si manangi si piyoko diroha dihami sa dulu na liat na dulu takas ubotosa harawas si bigyo takas mahamu marbuah-buah hucuba maju kubain hatorangan astuan do filosofi ni upasaun na yati nangis yan na tuwa ia purba na nilok na imah sadaina napabuwa nang along sada tadda di ibana marhiti pakilalaon na jalanunga dihalakon be nang along pertadda sada nalau harawat di ibana manang didok mo membentuk naing marding kapamatang alai sia janin magwarna janin dobi nasopola takas dobi pabuah-buah uno ay dang teluk pola pabuah-buah dia kahajul manajulu bolonong adong sungonon sedetedde di sedaina alai nunga marmanat be imana mangalakah nang muleu-leu asahot ima purba na disiubi unnay jeladang masa rupe dihatian na julu nalau manis sedaki hamilam manang dangarong rupe alat songon zaman lumay imana niruk na uju purba idiwa sa adong diaka di padoham adoy nang di zaluhu purban ni anak mon purban ni bormon uju di bortiana ima naniruk na akuda ima naniruk na purba jadi mulu diduk seda akulah tu maka sama uju akulah uju nakaning uju di bortiang asa hot hita di pangatusio sahat ma uju di akulah dung lewat ma uju purba bentuk masada janini gabi bayi manang sada namar dingga pamatang nunga mardingga pamatang bisien merhitehun imana niruna nunga bentuk be dia kula nunga terbentuk be molo didok dihatana julu nunga manggora pamuro nunga takas be bahasa tu makas siap bentuk ni pamatangna siap bentuk ni siubeunna omana niru na manggora pamuro nunga habotuan ay nunga mardingka pamatak kape sienui sedji di botuho ay nunga takas subering dia kulay nunga takas subering nunga belga siubeunna ima harawan si paymen. Jadi nan maksud di sini dia ke amang dainang terlumobi dia ke sudut no poso dang na pagahun uju hita ur manang na arah luwet dang na pagahun mang na mata angin timur selatan mulu uputta si julu-julu tubu tung na malu Derin hata hononna tumakas uju timur
manang tumakkas uju selatan. Jadi namina sudada na pabuahon sede mata angin alai sede kehamilan sebelum takas hamil imanan idukna purba pembentukan di sede haruan manana pembentukan di sede kehamilan muluna jolo nauru nakaning mulak kita tupudi asa di moto do majege dan ngadong pergerakan asa unang gawe yaitu si mangatan silak kaon ayolo do gawe setewi dia kaina gawe bolong manang marhagu bodo dia kapertibi ulu do gawe hebang jelas sangat sensitif do on hebang mang nagawe aguan molo salah mangalakah salah perawatan uju purba cetebi dia ka pakatayong mulu diduk na jolo maremene bibi lapatan na gugur sebelum lau membentuk akula jadi dia ro astuan ado filosofi Tuhan uduwen molo dum takas uju purba tu makasama uju akolah molo takas kita medume tu makasama sahak mamura molo halak na medume umma sahalak naung berkecukupan nunga bui bege bisede persediaan disede-sede duet tang pola bega biha hurangan nalahu kebutuhan ni keluarga ena mula dong sede kekurangan di sede-sede luet nunga robe tu sumber sede umma halak na medume dia mahalak nama murah takas halak na medume tu makas halak satu nama murah molo halak nama murah arong dia hatapan dohan ni putih si julu-julu tu asa tu mana si bulang-bulangan anak pangaluan nabui pangihutan jalan nabui panukunan mana ni na nama murah nang bui menutupi manang mangguhi na loma si oros na susu jalan nunga gabi buyu sede pangusadian di sede-sede keluarga manolong warna nakaning halak na meduma sede persedian mulu halak nama murau nunga buy bimebent mulu arong na pugus manakaning naniruk na halak na longa nunga buy bipatukun niyo dang nagabi hata mersedi bi jaladong sede-sede ulew di sede-sede keluarga nunga gabi buy biyor gabi sakala nunga gabi buy menuhu bakat di merluet-luet jala nunga tarbarita di sede-sede duet nagabi buy yon magurubi akkalungan na susa manang nakanapubus umma didok halak nama mora jadi rupa ni asa takas jala odol pangatus yudi takasuduk na poso bolo dihatani upas na pinukan yung putes julu-julu tubuh tang asal didok ikon adong do makna adong sampiran sesuai dengan filosofi na alapatan na Tuhan ngulu si hari-hari jala satuluk dohi tadi si bolo dihatani upasa
naung dipilsa patton o putta si julu-julu tubuh do ini somo gatti ni tangiya. Jadi tu kadonga sudut na poso molo mambay no pasa hita nyantang na ilagayan maduk marang na makarangi upasa alay ikon taatusi aha do na tadukuni aha upasai aha lapatan sakral do upasai humi jadi taporsiai doi sikat ni tangiya. Apalagi di zaman media sosial gudang do rupane akka hita sudut na poso didok si dohonon na akka upasai asal mata buta begiun alai dang adong astuan dang binoto ahalapatan unang gabeherana berpantun malai hita. Jadi songoni ma isi di video tah dina hurang andol mang narang tading songo mata di surat dia kapadohan sesuai do astuan di judul di video tahun totong dituturi akamat teraja jemulu ibe masetedi horas